Helo, enw fi yw Ann Rees, dwi'n actores, dwi'n 24 mlwydd oed a dyfais i lan yng Nghaerdydd. Fi'n cofio pan o fi yn ysgol o fi jyst wastad eisiau fel gwallt syth, cos o pawb arall fel gwallt syth. A fi'n gweud wrth mam a hyd, o fi jyst eisiau cael fel relaxer, sydd fel y chemicals mae pobl yn rhoi'n gwallt dwi'n neud yn syth. Ond oedd ef gadael i fi. A nawr fi'n hoffi gwallt fi. Fi'n meddwl pan o fi'n ifanc o fi ddim yn sylwi bod fi'n wahanol i unrhyw un arall. A ddim pan o fi wedi tyfu lan a fel mynd i ysgol uwchradd a pethau. Fi fel, fi yn bach yn wahanol. Oedd e'n neis bod fel y pobl o gwmpas fi yn accepting iawn a oedd dim fel hiliaeth yn fel grŵp o ffrindiau pethau. A pawb cael ei trin yr un peth fi'n teimlo. Probably cos ni'n nabod ein gilydd ers ni mor fach. Fi'n credu mae lot o bobl yn ystumio bod pobl croen fi ddim gallu siarad Cymraeg. So mae hwnna wedi digwydd lot pan fi'n mas gyda fel mam a chwaer fi, fel bod nhw'n siarad Cymraeg i mam a chwaer fi a troi fi a siarad Saesneg. Sy'n bach yn od. I'n gyfan gwbl mae wedi bod yn profiad eitha positif tyfu lan yn croen fi. Fi'n meddwl yn bwysig i cael fel hyder yn fy hunan a'r ffordd o'n i'n edrych, cos pan o fi'n tyfu lan oedd dim lot o pethau yn y media, gyda fel pobl Dduon, actorion Dduon hefyd. Fi'n meddwl mae pethau wedi gwella lot nawr, ond fi'n teimlo fel bod lot mwy o waith gallu cael ei wneud. Ond mae'n gobeithio bod fi ar fel teli a pethau gallu helpu bod e'n bwysig yn ei weld gwahanol bobl. A really fel beth sy'n represento Cymru, cos mae Cymru yn lle eitha diverse, sydd yn really good, ond mae'n bwysig bod hwnna wedi adlewyrchu ar y teledu hefyd. So fi wedi profiadu tymor bach o hiliaeth, beth ni'n gweud, fel fi wedi cael fy ngalw N-word mwy na unwaith yn y Steddfod hefyd, sydd bach yn siomedig, cos mae fe fod yn celebration o fel diwylliant Cymraeg a pethau, ond fyna fi'n ffindo mae lot o pobl fel sioc fi gallu siarad Cymraeg. Falle ddim gymaint fel dyddiau yma, ond nôl pan fi bach yn iau, fi'n meddwl oedd fel eitha lot o pobl sydd ddim yn sydd ddim yn byw yn Caerdydd, sydd yn lle eitha diverse. Ond nhw just heb gweld unrhyw un croen ddi sy'n gallu siarad Cymraeg ar y blaen. But we exist. So beth sy'n ni'n gweud wrth fel pobl ifanc, mae'n really bwysig i fel galw pobl mas os chi'n meddwl bod nhw'n gweud rhywbeth sy'n offensif neu ddim cweith yn iawn. Mae'n really bwysig bod chi'n gweud, actually, sa'n hoffi pan ti'n fel galw fi hwnna neu'n siarad am hwnna. A mae'n bwysig i pobl gwynion hefyd i fod yn support. Fi'n meddwl bod ffrindiau fi'n really dda hwnna. A fel galw pobl mas pan maen nhw'n gweud pethau'n wrong hefyd. A siarad ar rieni nhw a pethau am fel pethau sy'n iawn i weid dyddiau yma, cos fi'n meddwl mae pethau newid mor gloi a mae rhai o'r generation hynna ddim really'n gwybod beth sy'n PC as such. So fi'n really falch bod fi wedi cael ei anfon i ysgol Cymraeg a cael fy fagu trwy yr iaith Gymraeg hefyd. Fi'n meddwl mae wedi agor gymaint o opportunities lan i fi, enwedig yn y byd teledu a pethau fel hwnna. A fi'n really browd i fod yn Cymraes hefyd.